Okay, mi ancora havas tri top pointoin. Do eble mi povas havi alian specion de... Mi ŝajnas ke la plimulto de ili estas tro multekostaj. Eble mi simple metos tiajn speciojn en la aliaj partoj de la kupolo, aŭ almenaŭ la parto de la kupolo kiun mi havas mi jam havas, ĉar la aliaj partoj estas ankoraŭ sufiĉe malplenaj. La alia parte estas malplena. Mi volas havi multe pli da plantoj. Ups. Ah, jen denove kvar pontoj. Do jen mi ne plu havas sufiĉe da fulmopentoj, ĉar mi metis tiujn plantojn tro rapide. Kaj mi kredas ke eĉ se puentoj top puentoj ne sufiĉos por havi novan specion. Ne, fakte mi pravas pri tio. Okej. Do eble mi havos tiujn ĉi tie, kaj denove mi pardonpetas pro la fakto ke mi ne memoras la nomon de tiuj bestoj, sed verŝajne mi bezonas pli da detruantoj nun post meti tiom da plantoj ĉi tie. Okay. Kai ni metu ankaŭ pli da konsumantoj ĉi tie. Do eble unu ĉi tie kaj unu grupo. Momento, mi preskaŭ havas sufiĉe da pointoj. Unu grupo ĉi tie en la angulo. Kaj eble alia... ne, mi kredas ke tiuj ocelotoj verŝajne ankoraŭ povas atingi tiun lokon. Ĉu nu? Jes, verŝajne. Do mi ne bezonas, eble mi ne bezonas pli da ili. Do, kion mi volas havi post ĉi tio? Mi kredas ke mi volas havi planto kiu havos fruktojn kaj florojn, pro tio ke mi tiam povas havi polenantojn. Do eble... Nu, eble mi kredas ke ili nomiĝas orĥidoj simple en Esperanto. Eble tiuj povas esti uzata tiel. Se mi ne certas ĉu... Nu, oni ja atendus ke... Nu, polenantoj fakte bezonas florojn, ĉu ne? Do verŝajne tio sufiĉos. Do mi provos tion poste. Do mi bezonas 20 topoentojn por tio. Ok, do mi finos la...
mi planigos la reston de la cupolo de mia parte de la cupolo per la sama specioi. Ĉar ancora mi ne havas multe da elektoj. Kaj espereble tio signifas ke mi havos topointojn pli rapide. Inga. Kaj kompreneble trans la rivero. La riveretto. Ok. Mi de nove bezonas pli da fulmopontoj. Kaj la vivpontoj de la kupolo mem ancora estas tre bone. Do tio devas esti bona afero. Kio troviĝas en la mezo? Oh. Ok, ŝajnas ke mi ne povas rigardi tion. Ok. Nun mi preskaŭ metis plantojn en la ĉie en la kupolo. En la kupolo parto. Tio estas iom. Verŝajne mi denove bezonas pli da detruantoj kaj da konsumantoj. Ok, bone. Do tiuj kostas 12 poentojn. Ŝajnas ke la jes la tiuj insektoj ja ankoraŭ travivas, do tio estas bona. Bone, nun mi havis 6 novajn poentojn anstataŭ 4. Do kiel mi esperis, mi gajnas pli. Verŝajne pro la fakto ke mi nun havas pli da vivo en la kupolo. Bone, bone. Jen mi denove havas fulmopoentojn, do mi metos eble ĉi tie? Do ne, ĉi tie. Kaj mi jam havis ilin tie, do mi havos pli da tiuj insektoj eble. Fakte eble mi ne bezonas tion. Ho, mi ne, mi ne elektos tiun. Mi ja povas nun, ĉar mi havas sufiĉe da poentoj por tio, sed ups, pardon por tio sono, tiu sono. Ne, mi vere volas havi aliajn plantojn. Kiel for ili povas iri. Ne sufiĉe for, do mi ŝajnas ke mi bezonas havi pli da ocelotoj. Eble
tie. Ok. Espereble tio funkcios. Kaj ĉu miaj ranoj travivas per nur la... Mi ĵus nomas ilin... mi simple nomos ilin... formoj, ĉar mi kredas, ke tio estas la vorto por ili, kaj mi ne volas daŭre diri tiuj insektoj. Do ĉu la ranoj travivas? Ja, jes, ŝajnas ke ili havas sufiĉe da manĝaĵo, kaj mi havas novan novaĵon. Kaj mi atingis la duan nivelon de mi ne konas tiun vorton en Esperanto, sed la detruendaĵoj, mi supozas. Do la aĵoj, kiujn la fungoj kaj tiuj detruantoj detruas. Sed nivelo 2 ancora ne estas malbona. Se ĝi atingas nivelon 3, la kvaliton de la kupolo malaltigos. Kaj fakte tio jam okazas iomete, sed eble ĝi poste denove korektiĝos. Ĉu ĉi tiu angulo havas sufiĉe da vivo? Nu, fakte nenio vere estas tie, do mi metos tiujn bestojn tie. Kaj ĉu la ocelotoj iras tiel for? Ne. Se mi ne vere volas havi pli da ocelotoj ĉi tie, mi kredas, ĉar tio estas tro da... Nu, ankoraŭ mi ne faros tion, sed se tiuj predobestoj tro formanĝas la plantaĵojn, eble mi ja faros tion estontece. Mi simple kontrolos la sanon de ĉiuj bestoj nun. Ŝajnas, ke ĉiuj fartas bone. Ho, krom tiuj insektformoj, kial tio okazas? Ĉu ili ne havas sufiĉe da manĝaĵoj? Ĉu mi povas... Kio okazas? No, mi inspektos la biodekso pri ili. Ili manĝas preskaŭ ĉio, do ekzistas formoj, kiuj manĝas mortaj aferoj kaj plantoj
pardon, multajn aferojn aŭ plantojn aŭ kiuj atakas kiuj mem atakas aliajn vivaĵojn kaj eĉ formoj kiuj manĝas aliajn formojn. Do okej, do ĉi tiaj formojn kiujn mi havas estas la tipo la tipoj de kiuj manĝas mortajn aferojn. Do eble ne sufiĉe da aliaj bestoj kaj plantoj mortas pro la fakto ke la aliaj tipoj estas tiel sanaj. Kaj pro tio mi la formoj ne fartas bone. Aŭ eble ili nur tro mortas pro la ranoj. Eble la ranoj ja estas tute preskaŭ ili. Do eble nu en la reala vivo povas okazi ke tio okazas ke preskaŭ ĉiuj predoj mortas kaj pro tio la fakte la rabobestoj ankaŭ mortas ĉar ili ne havas sufiĉe da manĝaĵo kaj pro tio denove la predobestoj povas denove plimultiĝi kaj tiam denove la rabobestoj povas fari la saman kaj tiel plu. Do estas fakte tio estas mi ne konas la vorton, mi eĉ ne scias kiun vorton mi volas diri en aliaj lingvoj. Sed tio povas esti io kio okazas denove kaj denove en tiu ordo, en tiu sekvo. Nu, fakte ja estas mortaj bestoj ĉi tie. Oh, tro da... Okej, nu, la formoj mortis, do ili ne plu estas en la kupolo, do nun la ranoj mortos. Sed mi ankaŭ havis la novaĵon, ke mi atingis nivelon 3, kaj oni povas vidi, ke la sano de la kupolo malaltiĝas. Do mi bezonas pli da detruantoj. Eble mi metos pli da fungoj ĉi tie. Jes, eble en la insuleto kaj da tiuj insektoj. Ho ne, fakte mi ne havas ilin. Pli da la vurmoj ĉi tie, en ĉi tiu angulo. Ho, okej, espereble tio signifos, ke la nivelo denove malaltiĝas. Pardonu. Sed mi mi rigardu tion. Okej, nu mi kredas, ke mi jam registris sufiĉe longe. Bedaŭrinde mi ankoraŭ ne atingis la dudekan poenton,
top-renton. Sed eble se mi faras novan episodon pri tiu ludo, ĉi tiu ludo, mi havos aliajn speciojn de bestoj kaj unue de plantoj. Do dankon pro via spektado kaj kiel ĉiam ĝis la venonta fojo. Ĝis.